A-bouez oa deomp dont da ginnig Enzo dezhañ. Darbet eo bet da Nat gwilioù en ho kar memestra. Ha gwir eo n'eo ket c'hoarvezet c'hoazh. Ha Doue a oar e c'hoarvez a bep seurt traoù en otomant. Ya, Manelik, n'on ket pell ken. Klevout reoc'h Liñvadennoù an naon eo. Gav ket din. Skuizh eo ha ne zeu ket a-benn da gousket, setu tout. An naon eo, Kezig. Bep tro faziez. N'eo ket anat bezañ a-du war bep tra. Ya, dibaoe m'eo ganet Enzo, forzh penaos, n'omp a-du war netra. Gweneg, un dra bennak Ya, Gweneg m'en deus naon, em eus peadra da reiñ dezhañ. Ma kredan lâret n'eo nag an naon nag ar skuizhder. Hein? Gillen michi chom a-za, hein, goude ret. Oh, ret ket Belou. Me zo boaz. Nat, petra eo? Non mais, ul liendad implij 'peus lakaet dezhañ adarre. Brav eo bezañ ekolo, hein, Kezig, met bon, gwechoù zo n'eo ket dav. Pa oa bihan ma mab e, e, e oa kalz a an traoù, an dud oa ket ken prederiet gant ar voul-douar pe... Un den a rez, Kezig? Ya, tost echu. Na barrek an tadoù hiziv an deiz. N'en eus ket a zibab. Graet eo bet daou-ha-daou, n'eo ket bet? Ha ma chomfe ma zaou en ur stal esañs a-benn bannañ ar profig. Ya, mennozh mat, ur banne kafe ganin. Hag an devezh ma teus lakaet anezhañ da gouezhañ eus ar gourvezvank? C'hoarvezout 'ra, Nat. Hag ouzhpenn-se 'oa ket ken uhel aze ar gourvezvank. Ur sapre cheñchamant buhez eo kaout ur bugel, hein. N'haller ket ijinañ. Matrese on defe ranket gortoz un tamm. Mais non, mais ver ket prest morse, forzh penaos, ar pezh a gont e santfe karantez e trezor. An noziad zo start memestra. Ha neuze e ranker nozañ bep eil. Met chom a ra Gwened ar roc'hellad pa leñv ar poupig. Te a ro laezh. Perak me fe-me da sevel ouzhpenn? Ma, ken skoazell psikologel. Bon, allez, chomit sioul mar plij, kousket eo, hein Neuze, bon. Gortoz, pelec'h emañ ar babig Marteze e chomet da bakañ banne kafe er stal esañs.